Dauveilewai wase 11. Ia sa tamata kaukauwa ka qaqa ko Jefica na kai Kiliati. A sa luve ni dua na yalewa dautagane. A sa tamai Jefica ko Kiliati. A sa vakasucuma vei Kiliati ko koya na watina eso na luvena tagane. Ia ni ra sa tubu cake na luve i na watina, era sa qai vakasevi Jefica, ka kaya vua, Ko na sega ni taukei na vale ni tamadatou, ni ko sa luve ni yalewa tani. A sa drotaki ira na tacina ko Jefica ka laki tiko ena vanua ko Topi. A sa soqoni vata vei Jefica na tamata vakasausa eso, a ra sa lako voli vata kaya. Ia sa dua na gauna era sa mai vala kina ko ira na luve i Amoni kei ira na Isireli. Ka ni sa ia na nodra ivalu na luve i Amoni kei ira na Isireli, eratou sa qai lako na qase ni Kiliati me kauti Jefica mai na vanua ko Topi. A ratou sa kaya vei Jefica, Mo lako mai, mo neimami turaga, meda veivala kei ira na luve i Amoni. A sa kaya vei iratou na qase ni Kiliati ko Jefica, Dou a sega beka ni cati au, ka vakasivi au mai na vale ni tamaqu? Ia ena cava ka dou sa lakovi au mai kina edaidai, ni dou sa vakasaurarataki? A sa kaya vei Jefica ko iratou na qase ni Kiliati, O koya oqo keitou sa qai golevi iko kina, mo lako kina kei keitou me veivala kei ira na luve i Amoni, ka mo liu ga vei keimami na kai Kiliati kece ga. A sa kaya vei iratou na qase ni Kiliati ko Jefica, Kevaka dou sa vakalesui au tale meu veivala kei ira na luve i Amoni, ka sa soli ira vei au ko Jiova, au na qai nomudou turaga se segai? A ratou sa kaya vei Jefica ko iratou na qase ni Kiliati, Sa rogoci keda tiko ko Jiova, kevaka keitou sa sega ni kitaka me vaka na nomu vosa. A sa lako vata kei iratou na qase ni Kiliati ko Jefica. A ra sa buli koya ko ira na tamata me nodra turaga levu ka me nodra iliuliu. A sa cavuta ko Jefica na nona vosa kece ga ena mata i Jiova mai Misepi. A sa tala eso na tamata ko Jefica vua na nodra tui na luve i Amoni, ka kaya, A cava beka na vuna ko sa lako mai kina vei au, mo ia na ivalu ena noqu vanua? A sa kaya na nodra tui na luve i Amoni vei iratou na tamata nei Jefica, Ni ra sa suguta na noqu vanua ko ira na Isireli, ni ra sa lako cake mai Ijipita, ka tekivu mai Arinoni ka yaco ki Japoki kei na Joritani. Ia mo vakasuka tale mada vakavinaka. A sa tala tale eso na tamata o Jefica vei koya na nodra tui na luve i Amoni. Ka kaya vua, Sa vosa vakaoqo ko Jefica, Sa sega ni suguta na vanua nei Moapi se na nodra vanua na luve i Amoni ko ira na Isireli. Ia ni ra sa lako cake mai Ijipita ko ira na Isireli, ka lako e loma ni veikau ka yaco ki na Wasa Damudamu, ka yaco ki Ketesa. A ra sa qai tala eso na tamata ko ira na Isireli vua na tui Itomi, ka kaya, Me keimami lako sara yani e nomu loma ni vanua. A sa sega ni via vakarorogo ko tui Itomi. A sa talatala tale ga vua na tui Moapi ko ira. A sa sega ni vinakata ko koya. A sa tiko ga mai Ketesa ko ira na Isireli. A ra sa lako voli e veikau ka volita na vanua ko Itomi kei na vanua ko Moapi. Ka ra lako mai ki na yasana vaka ki na tu i cake ki na vanua ko Moapi. A ra sa laki tiko ki tai kadua ni Arinoni, ka sega ni lako ki loma ni nodra iyalayala na Moapi, ni sa iyalayala kei Moapi ko Arinoni. A ra sa tala eso na tamata ko ira na Isireli vei Sioni, na nodra tui na Amoraiti, o koya ko tui Esiponi. A sa kaya vua ko ira na Isireli, Me keimami lako sara yani e nomu loma ni vanua ki na noqu yasana. A sa sega ni vakabauti ira na Isireli ko Sioni, me ra lako e loma ni nona iyalayala. Sa vakasoqoni ira vata na nona tamata kece ga ko Sioni, ka laki tiko mai Jeasa, ka veivala kei ira na Isireli. Ia sa soli Sioni kei ira kece ga na nona tamata ko Jiova na Kalou ni Isireli ki na ligadra na Isireli. A ra sa mokuti ira. A sa rawata ko ira na Isireli na nodra vanua taucoko na Amoraiti, ko ira na itaukei ni vanua koya. A ra sa taukena na nodra iyalayala kece ga na Amoraiti mai Arinoni ka kauta sara ki Japoki, mai na veikau tale ga ka yaco ki na Joritani. Ia oqo sa vakasevi ira na Amoraiti ko Jiova na Kalou ni Isireli, e na matadra na nodra tamata na Isireli. Ia ko na qai taukeni ira beka ko iko? O na sega beka ni taukena oqori sa solia vei iko ko Kimosi na nomu kalou mo kena itaukei? Ia ko ira kece ga sa vakaseva tani e na mataimami ko Jiova na neimami Kalou, keimami na taukena. Ia oqo, a cava ko sa vinakata cake kina vua na tui Moapi, ko Pelaki na luve i Sipori? Sa veileti li ko koya kei ira na Isireli, se veivala kei ira, ni sa tiko ko ira na Isireli mai Esiponi, kei na kena veikoro, kei Aroeri, kei na kena veikoro, kei na veikoro kece sa tu e na bati ni Arinoni, ka yabaki 300? Ia a cava dou sa sega kina ni tauri ira tale e na gauna ko ya? Ia ko i au sa sega ni cala vei iko, ia ko sa cala ga vei au, ni ko sa mai veivala kei au. Ko Jiova, o koya sa dau lewa, me lewa edaidai vei ira na Isireli kei ira na luve i Amoni. Ia na nodra tui na luve i Amoni sa sega ni vakarorogoca na vosa i Jefica, ka tukuna yani vua. Sa qai curumi Jefica na Yalo i Jiova, a sa lako yani ko koya e Kiliati kei Manasa, ka lako yani e Misepe mai Kiliati, ka mai Misepe mai Kiliati sa lako ko koya vei ira na luve i Amoni. A sa cavuta e dua na bubului vei Jiova ko Jefica, ka kaya, Kevaka ko ni na soli ira vakaidina na luve i Amoni ki na ligaqu, na ka sa curu mai na katuba ni noqu vale me mai tavaki au, niu sa lesu vakacegu mai vei ira na luve i Amoni, e na nei Jiova, ia kau na vakacabora me isoro kama. A sa lako yani ko Jefica vei ira na luve i Amoni me veivala kei ira, a sa soli ira ko Jiova ki na ligana. A sa mokuti ira ko koya mai Aroeri, ka yaco sara ki Minici, e 20 na koro, ka kauta sara ki Epeli Kiramemi, e na moku levu sara. Sa qai vakamalumalumutaki ira na luve i Amoni ko ira na Isireli. A sa lesu mai ki Misipe ko Jefica ki na nona vale, ka raica, sa lako mai me tavaki koya na luvena yalewa, ka taura na tibereli, ka meke lako. Ia sa luvena e dua bau ga ko koya, sa sega tale na luvena tagane, sa na luvena yalewa. Ia ni sa raici koya ko koya, sa dresulaka na nona isulu ka kaya, Ulei na luvequ yalewa, ko sa vakamalumalumutaki au sara, ia ko sa yaco me ka rawarawa vei au, niu sa vosa oti vei Jiova, ia kau sa sega ni vuki tani rawa. A sa kaya vua ko koya, Na tamaqu, ko sa vosa oti vei Jiova, mo cakava ga vei au me vaka na ka ko a kaya. Ni sa qai cudruvaki iko ko Jiova vei ira na nomu meca, na luve i Amoni. Sa kaya tale ga vei tamana ko koya, Me vakabau e na vukuqu na ka oqo, mo laivi au mada ka vula rua meu laki gade voli mai na veiulunivanua, meu tagicaka na noqu gone yalewa, ko i au kei ira vata na noqu icaba. A sa kaya ko koya, Mo lako ga. A sa talai koya yani me laki vula rua. A sa lako ko koya kei ira sa nona icaba. A sa tagicaka na nona gone yalewa mai na veiulunivanua. Ia ni sa oti na vula rua, sa lesu mai ko koya vei tamana. A sa ia vua ko koya me vaka na nona bubului, ka cavuta e liu ko koya. A sa sega ni veiyacovi kei na dua na tagane ko koya. A sa vakabau me kena ivalavala e Isireli. E na veiyabaki kece ga me ra lako na gone yalewa ni Isireli, ka vakacaucautaka na gone yalewa na luve i Jefica na kai Kiliati, ka bogi va e na veiyabaki. Wase 12. A ra sa kacivi vata na kai Ifereimi, ka lako yani vaka ki na tokalau. A ra sa kaya vei Jefica, A cava ko a lako yani kina me veivala kei ira na luve i Amoni, ka sega ni kacivi keimami me lako vata kei iko? Keimami na vakama e na bukawaqa na nomu vale kei iko tale ga. A sa kaya vei ira ko Jefica, Ko i au kei ira na noqu tamata, keimami sa veidre sara kei ira na luve i Amoni. Ia kau a kacivi kemudou, ia dou a sega ni vakabulai au mai na ligadra. Ia niu a raica dou a sega ni ia na veivakabulai, Ka'u a bolea sara na mate ka lako yani vei ira na luve i Amoni. A sa soli ira ko Jiova ki na ligaqu. Ia ka cava dou sa lako mai kina vei au edaidai, mo dou vala kei au? A sa vakasoqoni ira vata kece ga na kai Kiliati ko Jefica, ka vala kei ira na Ifireimi. A ra sa mokuti ira na Ifireimi ko ira na kai Kiliati, ni ra sa kaya, Ko i kemudou na Kiliati ka se ka tiko ga ena kedra maliwa na Ifireimi kei na Manasa ko i kemudou. A ra sa rawa e liu na veivutovuto ni Joritani ko ira na kai Kiliati, era bera ko ira na Ifireimi. Ia ni ra sa kaya ko ira na Ifireimi, Era a dro, me'u lako yani ki tai kadua, era sa qai taroga vua ko ira na kai Kiliati, Na Ifireimi ko iko, se segai? Ia kevaka sa kaya, Segai, era qai kaya vua, Mo cavuti Siboleta. A sa cavuti Siboleta ko koya. Ni sa gato ko koya, era sa qai tauri koya ka vakamatea mai na veivutuvutu ni Joritani. A sa bale vei ira na Ifireimi ena gauna koya e le 42,000. A sa lewai ira na Isireli ko Jefica ka yabaki ono. Sa qai mate ko Jefica na kai Kiliati, a sa bulu ena dua na koro mai Kiliati. A sa taravi koya ko Ipisani na kai Peceliema, a sa lewai ira na Isireli. A sa le 30 na luvena tagane, ka sa le 30 na luvena yalewa. O ira sa tala tani ko koya, a sa kauta mai e le 30 na gone yalewa me watidra na luvena tagane. A sa lewai ira na Isireli ko koya ka yabaki vitu. Sa qai mate ko Ipisani, a sa bulu mai Peceliema. A sa taravi koya ko Eloni, e dua vei ira na Sepuloni, me lewai ira na Isireli. A sa lewai ira na Isireli ko koya ka yabaki 10. A sa mate ko Eloni, e dua vei ira na Sepuloni, a sa bulu mai Ijiloni, ena vanua nei Sepuloni. A sa taravi koya me lewai ira na Isireli ko Apitoni na luve i Ileli, na kai Piraconi. A sa le 40 na luvena tagane, a sa le 30 na makubuna tagane, a ra sa dau vodoka na asa tagane e 70. A sa lewai ira na Isireli ko koya ka yabaki walu. A sa mate ko Apitoni na luve i Ileli na kai Piraconi, a sa bulu mai Piraconi ena vanua nei Ifireimi, mai na nodra ulunivanua na Melakaiti. Wase 13. A ra sa dau caka ca tale ena mata i Jiova ko ira na Isireli. A sa soli ira ko Jiova ki na ligadra na kai Filisitia ka yabaki 40. A sa dua na tagane mai Sora ena mataqali i Tani, na yacana ko Manoa. A sa yava na watina ka sega ni vakaluvea. A sa rairai vua na yalewa na agilosi i Jiova ka kaya vua, Raica mada, ko sa yava ka sega ni vakaluvea. Ia ko na kunekune ga ka vakasucuma e dua na gone tagane. Ia mo qarauni iko mada, mo kakua ni gunu waini se na yaqona. Kakua tale ga ni kania e dua na ka sa sega ni savasava. Ia raica, ko na kunekune ka vakasucuma e dua na gone tagane. Ia ena sega ni tasi na uluna, ka ni na tawa se me nona na Kalou ko koya na gone ni sa qai sucu. Ia ena vakatekivu me vakabulai ira na Isireli mai na ligadra na kai Filisitia. A sa lako na yalewa ka tukuna vua na watina ka kaya, Sa lako mai vei au e dua na tamata ni Kalou. Ia sa ka rerevaki sara na kena irairai, sa vaka na irairai ni agilosi ni Kalou. Ia ka'u a sega ni tarogi koya se sa lako mai vei, ka sa sega ni tukuna vei au na yacana ko koya. Ia sa kaya vei au ko koya, Raica, ko na kunekune ka vakasucuma e dua na gone tagane. Ia mo kakua ni gunu waini se na yaqona. Kakua tale ga ni kania e dua na ka sa sega ni savasava, ni na tawase me nona na Kalou ko koya na gone ni sa qai sucu, ka yacova na siga ena mate kina. A sa vakamasuti Jiova ko Manoa ka kaya, Au masuti kemuni noqu turaga, me lako tale mada mai vei keirau ko koya na tamata ni Kalou, ko ni a tala mai e liu, me mai vakavulici keirau ena ka me caka vua na gone ena sucu mai. A sa vakarogoca na vosa i Manoa na Kalou, a sa lako tale mai na agilosi ni Kalou vua na yalewa, ni sa tiko ena were. Ia sa sega ni tiko kaya ko Manoa na watina. A sa cici kusa rawa na yalewa ka tukuna vua na watina, ka kaya vua, Raica, sa rairai mai vei au ko koya na tamata ka lako mai vei au ena siga koya. A sa cavutu ko Manoa ka muri watina, ka lako vua na tamata, ka kaya vua, O iko beka na tamata ka vosa vua na yalewa? A sa kaya ko koya, Koi au ga. A sa kaya ko Manoa, Me yaco ga na nomuni vosa. Ia me na vakaevei na neirau ivalavala vua na gone? Ka cava na ka me caka vua? A sa kaya vei Manoa na agilosi ni Kalou, Na ka kece ga kau a kaya vua na yalewa, me muria ga ko koya. Me kakua ni kania ko koya e dua na ka sa tabu, sa tubu mai na vaini, me kakua tale ga ni gunu waini se na yaqona, se kania e dua na ka sa sega ni savasava. Me vakabauta ko koya na ka kece ga kau a vakarota vua. A sa kaya vua na agilosi i Jiova ko Manoa, Me keirau tarovi kemuni mada, me keirau vakarautaka e dua na kemuni luve ni me. A sa kaya vei Manoa na agilosi i Jiova, Kevaka ko sa tarovi au, kau na sega ni kania na nomu kakana. Ia kevaka ko sa cakava e dua na isoro kama, mo vakacabora vei Jiova ga. Ni sa sega ni kila ko Manoa ni sa i koya na agilosi i Jiova. A sa kaya vua na agilosi i Jiova ko Manoa, Ko cei na yacamuni, me keirau vakarokoroko kei vei kemuni ni na yaco na nomuni vosa? A sa kaya vei koya na agilosi i Jiova, A cava ko sa taroga kina na yacaqu, ni sa vuni? A sa kauta ko Manoa na luve ni me kei na imadrali laukana, ka vakacabora vei Jiova ena dela ni vatu. A sa cakacaka vakidacala ko koya na agilosi, ka sa vakaraici tiko ko Manoa kei na watina. Ni sa lako cake tiko na yameyame ni bukawaqa mai na icabocabo ni soro vaka ki lomalagi. Sa qai lako cake na agilosi i Jiova ena yameyame ni bukawaqa mai na icabocabo ni soro. A sa raica ko Manoa kei na watina, ka rau sa cuva vakatoboicu ki na qele. A sa sega ni rairai tale mai na agilosi i Jiova vei Manoa se vua na watina. Sa qai kila ko Manoa ni sa i koya na agilosi i Jiova. A sa kaya vua na watina ko Manoa, Daru na mate vakaidina, ni daru sa raici koya na Kalou. Ia sa kaya vua na watina, Kevaka sa via vakamatei kedaru ko Jiova, ke sa sega ni vakadonuya na nodaru isoro kama kei na imadrali laukana, ka sega ni vakatakila vei kedaru na ka kece ga oqo, ka sega ni tukuna mai vei kedaru edaidai na ka vakaoqo. A sa vakasucuma na gonetagane na yalewa, ka vakatoka na yacana ko Samisoni. A sa tubu cake na gone, ka sa vakalougatataki koya ko Jiova. A sa vakatekivu me vakauqeti koya na Yalo i Jiova mai Meenetani, ena macawa i Sora kei Esitaoli. Wase 14. A sa lako sobu ko Samisoni ki Timinaca. A sa kunea e dua na yalewa mai Timinaca, luve ni kai Filisitia. A sa lako cake ka tukuna vei tamana kei tinana, ka kaya, Au sa kunea e dua na yalewa mai Timinaca, a luve ni kai Filisitia, ia mo drau laki rawata me watiqu. A sa kaya vua ko tamana kei tinana, Sa sega beka e dua na yalewa vei ira na nodra goneyalewa na wekamu, se vei ira kece ga na kai noqu? Ko sa lako kina mo vakawati kei na dua na yalewa mai vei ira na kai Filisitia sa sega ni cili. A sa kaya ko Samisoni vei tamana, Mo rawata mada oqo me noqu, niu sa vinakati koya sara. Ia sa sega ni kila ko tamana kei tinana ni sa vakavuna ko Jiova, ni sa vakananuma ko koya e dua na ka me ra cudruvi kina ko ira na kai Filisitia. Ia sa lewai ira na Isireli ko ira na kai Filisitia ena gauna koya. A ratou sa lako sobu vata ko Samisoni kei na tamana kei tinana ki Timinaca. A sa yaco ki na veiwere ni vaini kei Timinaca, ka raica, sa dua na laioni sa tagi ni sa tavaki koya. A sa curumi koya vakaukauwa na Yalo i Jiova, a sa basuraka ko koya me vaka sa basuraka e dua na luve ni me. A sa sega e dua na ka e ligana. Ia sa sega ni tukuna vei tamana se tinana na ka ka cakava. A sa lako sobu, rau sa veivosaki kaya na yalewa, a sa vinakati koya sara ko Samisoni. E muri sa lako tale ko koya me kauti koya mai. A sa lako vakatikitiki tani me raica na yago ni laioni, ka raica, sa dua na qele ni pi kei na oni ena yago ni laioni. A sa kauta e ligana ka kana, lako ka lako mai vei tamana kei tinana, ka solia vei rau, a rau sa kania. A sa sega ni tukuna vei rau ko koya ni sa kauta mai na yago ni laioni na oni koya. A sa lako sobu na tamana kei koya na yalewa, a sa cakava mai kea e dua na so levu ko Samisoni, ni sa dau kena ivalavala oqo vei ira na cauravou. Ia ni ra sa raici koya, era sa kauta e le 30 me nona itokani me ra tiko kaya. A sa kaya vei ira ko Samisoni, Me cavuta mada vei kemudou e dua na vatavata iralago. Kevaka dou na vakamacalataka vakadodonu vei au ena bogi vitu, ni sa ia tiko na so levu, ka dou sa dina, au na qai solia vei kemudou e 30 na isulu lineni kei na isulu me rauta vakatolusagavulu. Ia kevaka dou sa sega ni vakamacalataka rawa vei au, dou na qai solia mai vei au e 30 na isulu lineni kei na isulu me rauta vakatolusagavulu. A ra sa kaya vua, Cavuta mai na nomu vatavata iralago me keitou rogoca. A sa kaya vei ira ko koya, Sa tubu na kakana mai vei koya na daukana, a sa tubu na kamikamica mai na kaukauwa. A sa oti e tolu na bogi, ka ra sa sega ni vakamacalataka rawa na vatavata iralago. Ia ena kena ikavitu ni siga, era sa kaya vua na wati Samisoni, Mo temaka na watimu me vakamacalataka vei keitou na vatavata iralago, de keitou vakamai iko kei na vale i tamamu ena buka waqa. Dou sa kacivi keitou beka me vakadravudravutaki keitou, sa sega li ni vaka kina? A sa tagi vei Samisoni na watina, ka kaya, Ko sa cati au ga, ka sega ni lomani au. Ko sa cavuta na vatavata iralago vei ira na gone tagane ni kai noqu, ka sa sega ni vakamacalataka vei au. A sa kaya vua ko koya, Raica, au sa sega ni vakamacalataka vei tamaqu se tinaqu, ia meu vakamacalataka li vei iko? A sa tagi vua ko koya ka bogi vitu, ni sa ia tiko na nodra so levu, ka sa yaco ena kena ikavitu ni siga, sa vakamacalataka vua ko koya. Ena vuku ni nona vakasosataki koya, a sa vakamacalataka ko koya na vatavata iralago vei ira na nodra gone tagane na kai nona. A ra sa kaya vua na lewe ni koro ko koya, Ena kena ikavitu ni siga, ni sa bera ni dromu na matanisiga, a cava sa uasivi na kena kamikamica na oni? A cava sa uasivi na kena kaukauwa na laioni? A sa kaya vei ira ko koya, Kevaka dou sa sega ni uasivi kei na noqu pulumakau yalewa, dou sa sega ni kilakila rawa ni noqu vatavata iralago. A sa curumi koya vakaukauwa na Yalo i Jiova. A sa lako sobu ko koya ki Asikiloni, ka mokuta e le 30 na tamata vei ira, ka kauta na nodra isulu, ka solia me rauti ira era vakamacalataka na vatavata iralago. A sa tubu na nona cudru, ka sa lako cake ki na vale i tamana. A sa soli na wati Samisoni vua na nona itokani, o koya ka nona itau. Wase 15. Ia e muri, ena vula ka tamusuki kina na witi, sa laki raici watina o Samisoni, ka kauta e dua na luve ni me, ka kaya, Au na lako vua na watiqu ki loqi. A sa sega ni laivi koya me curu kina ko tamana na yalewa. A sa kaya na tama ni yalewa, Au a kaya, sa dina ga ko sa cati koya, kau a soli koya kina vua na nomu itau. Sa sega li ni matavinaka cake ko tacina, me nomu mada ga ko koya me kena isosomi? A sa kaya ena vukudra na Samisoni, Au na qai dodonu ga ka ra cala na kai Filisitia, kevaka kau sa vakacacani ira. A sa lako ko Samisoni ka toboka e 300 na fokise, ka saumaka me veiuturi na buidra, ka qai bukia vata vakayayarua, ka vauca e dua na cina ena maliwa ni buidra yarua kece ga. A sa tutuvaka na veicina, ka biuti ira me ra lako e loma ni nodra sila na kai Filisitia sa sega ni tamusuki, ka sa vakama na veibinibini sila kei na sila sa sega ni tamusuki kei na veiwere ni olive. A ra sa taro na kai Filisitia, O cei sa cakava na ka oqo? A ra sa kaya, Ko Samisoni, na vugona na kai Timinaca, ni sa kauta ko koya na watina, ka solia ki nona itau. Nona itau. A ra sa lako cake na kai Filisitia, ka vakamai koya na yalewa kei na tamana ena bukawaqa. A sa kaya vei ira ko Samisoni, Dou sa cakava na ka oqo, ia ka'u na sauma mada ga vei kemudou, ka'u na qai vakacegu. A sa mokuti ira e na moku levu, ka sa ravusebeataki ira. A sa lako sobu ko koya, ka sa tikotiko ga e na yasa ni vatu ko Etami. A ra sa lako cake na kai Filisitia, ka tiko vakaivalu mai Juta, ka sa robota na vanua mai Liai. A ra sa kaya ko ira na mataqali i Juta, A cava dou sa lako cake mai kina vei keimami? A ra sa kaya, Keimami sa lako cake mai me vesuki Samisoni, me keimami cakava vua me vaka ka cakava vei keimami ko koya. A qai lako sobu e lewe 3000 na tamata vei ira na mataqali i Juta ki na yasa ni vatu ko Etami. A ra sa kaya vei Samisoni, Ko sa sega li ni kila ni ra sa lewai keda na kai Filisitia? Ia a cava na ka oqo ko sa cakava vei keimami? A sa kaya vei ira ko koya, Au sa cakava ga vei ira me vaka na ka era sa cakava vei au. A ra sa kaya vua, Keitou sa lako sobu mai me vesuki iko, me soli iko ki na ligadra na kai Filisitia. A sa kaya vei ira ko Samisoni, Dou bubului mada vei au, mo dou kakua ni mokuti au ko i kemudou. A ra sa kaya vua, Sa vinaka, ia keitou na vesuki iko matua ga, ka soli iko ki na ligadra, ia keitou na sega sara ni vakamatei iko. A ra sa vesuki koya e na dali vou e rua, ka kauti koya cake mai na vatu. Ni sa yaco ko koya ki Liai, era sa kaikaila na kai Filisitia ni sa laki tavaki koya. A sa curumi koya vakaukauwa na Yalo i Jiova, a sa vuki sara na dali e ligana me vaka na wa sa kama yavu, a sa tasere mai na ligana na kena vesu. A sa kunea ko koya e dua na kau ni bati vou ni asa, a sa dodoka na ligana ka taura, ka mokuta kina e lewe 1000 na tamata. A sa kaya ko Samisoni, E na kau ni bati ni asa sa dua na ibinibini, sa rua na ibinibini. E na kau ni bati ni asa ka'u sa mokuta e lewe 1000 na tamata. Ia ni sa vosa oti ko koya, sa qai biuta tani e ligana na kau ni bati, ka vakayacana na tikina koya ko Rama i Liai, na biu ni kau ni bati. A sa mate e na veigunu, a sa tagi vei Jiova ka kaya, O ni sa ia na veivakabulai levu oqo e na ligaqu, na nomuni tamata. Ia ka'u na qai mate beka e na veigunu, ka ra na tauri au ko ira sa sega ni cili. A sa kavidalaka na vatu mai Liai na Kalou, a sa vure mai kina na wai, a sa gunu ko koya. A sa lesu tale mai na yalona, ka sa bula mai. O koya sa vakatoka kina na yacana ko Eni Akori, na wai, na ivurewai me i koya ka tagi. Koya mai Liai ka yacova na siga oqo. A sa lewai ira na Isireli ko koya e na nodra gauna na kai Filisitia ka yabaki 20. Vinaka.